Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀокху меттигехь пайхамаран хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا دخل شهر ذي الحجة وأراد أن يضحي فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره شيئا». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхуьнгахь билгалдо, Зулхьиджа бутт карабеанчул тӀаьхьа шух цхьанне гӀурба дан лаахь, лууш и велахь, цо шен масах а, я мӀарах а дона хӀума ма хадайойла. وفي اللفظ الآخر, кхечу къамелехь: «ولا من بشرته شيئا», я чӀуьрах хӀума а ма хадайойла цо. Имам Муслимс дийцина цӀена хьадис ду хӀара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Иза дона гӀурба дан лууш волчун, гӀурба дан ният долуш волчо Зулхьиджа бутт карабарца цо лардан дезаш долчу хӀуманах хьалхарниг ду. Гонахьа яздо вай хӀара къамел цхьа доцца, хӀунда шарахь цкъа бен догӀуш дац и гӀурба, тӀаккха хӀора шарахь а калдаха дезаш хуьлу. Цу хьокъехь долуш долу хӀуманаш, тӀаккха и хаттарш каладуьйлу-кх уьш дуй. ТӀаккха вай ма-аллара дона, гӀурба дан лерина волуш волчо Зулхьиджа бутт карабеанчул тӀаьхьа цо дона мӀара хадор яц, я мас хадор яц, я чӀор хадор дац. Иза къаьстина и гӀурба деш верг, ша и гӀурба эца а эцна, и гӀурба деш верг ву иза. Цуьнан чуьрнаш бац уьш. И цӀийнан да хилийла иза, цхьайолчу хенахь цӀийнан дас до, я хӀусамнана хилийла, масалан, я дона зуда ша Ӏаш ю шен бераш лелош, цӀийнан деца я къаьстина ю, я воцуш ву иза дона. Муха делахь а, и гӀурба деш верг, цуьнан хьокъехь ду иза. Цуьнан чуьрнаш, уьш церан хьокъехь дац иза дона. Иза и гӀурба деш верг ларлур ву цунах дона. ТӀаккха вайна тахана 27-гӀа май ду, 2025-чу шер. ТӀаккха тахана вай буттагахь кхана догӀуш долу кхаари де, 28-гӀа май ца нисло иза, иза Зулхьиджа беттан хьалхара де хуьлуш ду. Цундуьхьа мӀара хада, мас хада, я чӀор хада дезаш верг дона, цо дона тахана маьркӀаж хан хиллалц хан ю-кх цуьнан дуй. Тахана вайн бутт ца гина хӀума хилахь, амма кханалера де а хир ду иза, делахь а тахана бутт гина маьркӀаж ламаз хиллачул тӀаьхьа, бутт гар билгалдаьллачул тӀаьхьа дона, Зулхьиджа бутт карабеана бу. Цуьнан хьокъехь маьркӀаж ламаз хан хиллалц бен кхин хан ца хуьлу-кх цуьнан дуй. Цундуьхьа дона, хьалхе дуьйна кечам бан лууш волчуьнга кечам байта яздо вай хӀара къамел дона. Юха-юха уьш хеттарш хуьлу дера. Селхана дона текстанца дӀасайтесна вай иза дагадоуьйтуш, делахь а тахана къамелаца дона юха каладоккху вай иза, иншааллахӀ, дона, бечуьнга шен кечам байта. Амма цу гонахьа долуш долу гӀурбан юьйш ерг хӀун ю, цуьнан хан мел хила еза, хӀун ду, мила ду иза, вай Дала мукъ лахь тӀедогӀучу деношкахь билгалдоккхур ду. ТӀаккха цу дийнахь еш йолуш йолу дика Ӏамалш цунах лаьцна къамел а дона, тахана делахь я кхана делахь иза а хир ду вай, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.